Je tini Hejamara RD block ni bising khopjak, tisa mung kwrwi ponchayat o tini a bakjak tongmani, obo boni hai khe bakjak tongkha. Obo ani obo khai tisa mung kwrwi ADC village, Hejamara RD block ni bisingo kwlaijak. Tini chwng bosor puila ono ani tisa mung kwrwi under o koita pukur tei kaibwswk ban tong, abono chwng chini ponchayat body ni bisingtwi chwng aro survey khe rohorjak. Aboni hisab khlaiwi no tini o a bakjagwi tongo. Oboni bagwi chwng jephuru survey khlaio ani ponchayat o, aphuru no kunu borok jeno a chara manya wngya twi khlaiwi chwng para para no brum brum thangwi chwng protiti habitation no thangwi nai chwng obo khe survey khai rohorjak chini fishery department o. Aboni hisab khlaino tini a chara phaikha, oboni bagwi asa khlaio ani twisa mung ADC village o jara pukur gwnang ba ban gwnang kebo a chara maya tonglak, obo hai bisas khaio, oboni bagwi chwng ageno survey khai bumuli rohorjak joto borokno, aboni joto borokno. Emne ani twisa mung ADC village joto khorok bwswk rok, khorok bwswk rok mano oro? Tini chini survey ni hisab twi chwng se oro 60 jona tongo. Hwnkhe 60 jona to mannai. Aboni pore phano keboni jodi karjagwi tong hwnkhe borokno bo chwng rinani bagwi chesta khlai tongo. Obo hai khe rijaknai.